boni betimi ama wa belabo etimi asɛe adamfo boni betimi ama wo nsela bi a wosenka wonsa ka no wonsa entimi nka adamfo boni betimi ama wo awawe etimi egu adamfo boni betimi ama wo bosom wanyam adamfo boni betimi ama nyankopon apaawo adamfo boni betimi ama nyame adinati ama adamfo boni betimi ama wakokodu baabi a eni kwan sɛ wuduro na adamfo pa ebetimi ama wo hunu han no adamfo pa betimi adi han no wa danse de akyerɛ wo sɛ wo fa saa kwan we sɛ so a wa bra bo betimi yɛse wo ye sɛ wo fa saa kwan we sɛ so a saa wa bra bo na wo mu no ebetwe wo fi saa nneɛma mu na wo behunu han no hallelujah anopai adamfo be na wafa adamfo a wafa no dɔne bre nyina woni ne kanyame asam ana ɔno de obie na no 1 2 no ɔde amanfo ho nsam oba na moka adamfo a wafa no ɔhyɛ wo nkunan adamfo waba no otofo ka kyerɛ wo sɛ saa tebia we sɛ ya wo mu no enye enti saa tebia we wo sesa free mu a wo benya nyame nsam nhyira ana wo kokontɔkɔ adamfo ne piepia wati kɔsɛ kɔna kokontɔkɔ adamfo boni sɛe obrapa sɛ wo fa adamfo boni a wa bla bona wo mu no ɛsɛe hallelujah anopai fa adamfo pa na wa ma wa futu pa na wa ma wo nyame mu nkyerɛkyerɛ enkane no na me nti nyame som ase o enkane no na me nim nyame ye na so me de me hu bo nipa som ase no nyame afa ne so akyerɛkyerɛ me nyame afa ne so ma hunu han no nyame afa ne so ma me ananka me wo esum me ana esum nnwuma na me ye me ana esum ablabo na me bɔ enne nyame afa ne so ama me nso ma ba be hu han na ama me nso ma be ye han ne ba hallelujah enti wo bisi enkane no na me no monsa enkane no na me hyiwi enkane na me bokoro no na so nipa so mesi ablabo pa me de me ho toto ye na me de me ho ball no me sua firi ni ho nti no enne me jai sa ne ma no nyina nti mama me nsa so aka kire rade se rade me jai ni nyina ra jaman bo bebrebe yi me jai ni nyina ra me krono bo bebrebe yi me jai ni nyina afema fa Kristo anopai me jai ni nyinara mesi anopai mi me jai ni nyinara enkane na me no monsa na so Kristo ma hu ni ntino me jai ni nyinara enkane no na me hyiwi anso Kristo ma hu ni ntina na opai me jai ni nyina ma fa Kristo me jai ni nyinara sa wo be ma Kristo abedi wo mu hene na wo pu wiase ne mu niema ensem fata na wo fa ablabo wo fa adamfo wo nim Kristo je na wo ni natua na mon a ena ya na doni bre nyina ya na meka Kristofo bebre mama wa bebre no mu abrabo asai esane adamfo bi ode ne ho kɔbɔ no esane se wodware ya ba sha atade na me kɔm adamfo adamfo na wafa no sa adamfo no etimi kye wotena se eka kire wo sa na mo na wutuo no enso nyame yani na wuwu a wokra ba hyerew adamfo na wafa no wotimi ka de kire wo se enu ade na wo yi aye no wa anya ne yie enti sa wokɔso na wo yi a wo nchewu ana wutimi hunu sade na wo ye na enye nanso adamfo ni piepie wati kosa konekoye no ya ade hwan na wo de wo ho ato no so hwan na wo de wo ho abɔ no hwan na wadnya ne mu gidie sesewa awu bi ba me so metimi akama asɛm de akyere no fa de wo suro nyame adamfo na wabrabɔ etimi asiwie iron sharpens iron anopai se wo fe nyame adamfo wo fa de osuro nyame adamfo a wa blabo enso esiwuje hallelujah so we can Proverbs chapter 13 Proverbs chapter 13 verses 20 Proverbs chapter 13 verses 21 what say eni enyansafo mo na dane enyansafo hallelujah eni enyansafo mo na dane de onyansafo sa woni enyansafo ebo a wo dane enyansafo onyansafo sa woni sebi okwasea ebo a wo dane okwasea sa woni odwaman boni ebo a wo dane odwaman boni enti emela wo wo school mu no na woni obi a wo bo odwaman akobo no se nipa no beka be ma bi diama obi a oye lesbian na wo de ho akobo no wo se me menya lesbian so me de me ho be bo wo mo ye lesbian wo bo akora wo be ye lesbian
Hallelujah. Obi a wosi me de me mfa be ma me nya me masam but e ma wo no na mo nyina we mpena ye 5 we mpena ye 3 we mpena ye 4 we mpena ye 6 omo hia omo mpena ho asam na woka omo ka enti wo ntimi nkasa wo ne san nkofo no e kwa akonante ye melakola wo ni mpena Wei bokuro no wei su bokuro no akromfo na asia enti emle omo asia me don ni bra nyina omo gina kwan yom befa so a enwumle mbetimi yakobu ma me aso mesia pono nani na omo timi yakoyi niema enti sa wo se wo mokuro no na wo fa obi obokuro no adamfo a wo so bokuro no sane sem komo bi omo bedie bia no sa wo pesa wo du hu wura mu na do hu hyem bia age se de omo ye no so wo jebi hallelujah anopen hwan no wadamfo anopen hwan na wagye nadie anopai hwan na woni ni tua na mo bom enipa a woni ne nanti bom no bisa wo ho se edu de adin a otimi gina otimi sori gina waka aka che wo se media ma wo mpai bom wadamfo na wode wo abo no no mpo na wo wati koma wokoto wojam wadamfo na wode wo abo no no wo wati koma okoto musuo mu anopai fadamfo papa Fenipa osro nyame adamfo fenipa wachi Kristo edi adamfo fenipa obetene tene wo sa wodi bone bia wo ye bone bia enye wo yi wo abrabo bia ensem fata enipa obetini atwi wanim aka kire wo se abrabo we na wo namu no enye fa sa nipa na adamfo sane se Bible me yati as say enim ka pefe wo yes ne odo ayede ahinta enim ka pefe yes ne odo ahinta enti adamfo betimi aka wanim abela wo bedi bone no obeka wanim aka kire sade we na wo ye no wanya ade menye bio sane sese wo ye bio yankopon ani so achi wade atade we ye so we de nye atade tietie we na wo de nanti wo Kristo ni atade we se memfa nhye sa niema we se mfa nya wo na sa wo ye wo a wo gu nyame ani mu ase sa nipa no entwe wo mfre ne ho da ben no sane se o kire wo kwan a wo betimi afa so betimi akopie wo soro anyemam enye de wo kire wo se wagimi papa mene wanka mani yisi wo pami kama kwama mene na koda dadada ade wonu so waka na enipa so mesi kra ne no koda yo ma ne ka ene no koda ne kopaka ewiase japade enamfo enipa aba ye pesika se ne bibia enti asofo bebre no mo enye se asofo bebre no mo na wo makogigi no di akose wo masori ase no bebre wo manye wo mo po bebre nyi wo mo pe adamfo na chechi na omudi omuko mu enti na adamfo no ka kire ne se na se wasori me ba mu emu ye din dodo emu ye nya dodo na se wo ba ma sorry wo de one day me invite you program enti one day no no so invite ni program no okọ enti emra wo beko no wo kwa se de asori ni musibi yehye no na ye dai na adamfo na ka kire ne se me kwa ha ye nko ne di matimi ye nko adamfo bone se ye oblapa enti na sofo bebre no makogi no de aso ma sorry ase mfiri wo mo pe sofo ba kumia na me wo ho mountains atwea mountains na me wo ho wo se na sofo no wa ba ha mommo mpaye na munsu jangu ne so wo se sofo ne ka kire me se oba ma sori oba wo se ma sori ni munya hye enti oba boa me kwan bi so ama manya sika ama metimi atoto machines enti na wo ka e na o ka kire ne so omra meje ka no eno okache ni se debi me ka me yusu na ye na o se debi o ka yi de wo kwa no ha na asai tie ne ye sa de me o ka amuru bi wo ho mo se de wo si bi tie ni nyame sum wo mu ntime de me ka na echew o ma ne ka no okache ni so o mna meje ka no oni ni ko baabi oni ne koi no se me no tu ka na ne yankwa ha nti ye ba na eche se watu ka na de ko fie preko no wafa wadi ni kwaya wasi madam fo ne de me kwaya ya kwaya kodru baabi ya kodru ye ne yesifo mo se na ha ya beye wasi o yamfu moto ne nto aso ye me pesa wo kɔ na akɔbɔ mpa ye bi de ma wo bi ma me wasi oto aso wo moto aso tena moto no so to aso koi wasi madam fo no se kurase okoye dan bi ena sifi ayi kolo bi mu ayi bush ena ya penti ho white ena okowura owura fie ho mo no ma me besro mu bi wo fie ho maami abesro mu bi ne ba wo fie ho na edan kese ena oso wo nyina egum enkofo bi gum na asofo a wo ma di entad eniema fufuo eche o masene na kojan bom na bi bo mu ti na kojan bi bo o mansa na efunada kese si wo bi anim wo se Ghana ha asofo akese o magidin a wo ba FM so ebeti de so ahodro na egum na enye ni paketwa wo se enye duro wo se yakim na me yam hye me enti asem a nipa na wo ye sa de ne ka
kyerɛ ne sɛ wodi ha mu sɛ no akomani a na so sɛ wonnim na yɛ list mistake sɛ wonyɛ saa deɛ ya ɔmo yɛ ya wo wobɛwu sisi a na wobɛbɔ dam sisi e ɛhɔ an wɔ se waka no nimu sɛ ɛne Awurade gye me kra na me hu nnɛ sene sɛ mede me ho bɛkɔ akɔfra saa deɛ wɔ nim enye sika mpempem sane sɛ sika mpempem so me ntɔ nkwa wa ho nya deɛ yi nso me ntɔ wo nkwa wate enti sɛ wo sika mpempem a yɛmfa sedama deɛ ɔma nkwa no sika mpempem wo ntimi ntɔ wo nkwa ho nya deɛ bebrebe a wanya yɛntimi ntɔ wo nkwa enti fa wo me Awurade na sum nyame je maame papa yi di ma sɔfo yi di n'akyi no ane ne yɔnko sɔfo o on de onim sɛ ne yɔnko sɔfo de onim sɛ kɔbɔ mpan na ama obi kwa no asa sign n'akyi no ane ne mienu kɔɔyɛ wo pie wo mo se ma wo mpie no jinso de me sɛ de jinso se bi de me no mo se ne ha mo se de wonim ba bia nti wo kura ka sɛ wo kwa wo ntimi nkɔ nti wo se jinso de me titam wo pie yɛ na maame abere wa ne tifie no